guys, jadi di video kali ini aku bakalan buat video tentang No Tools Slime Challenge. Jadi aku tiru ini dari Kak Cantika Putri. Jadi kita buat slime-nya itu tanpa alat, tanpa mangkok, wadah, dan pengaduk gitu. Mangkok, pengaduk, dan alat takar. Jadi kita buatnya kayak di lantai gitu menggunakan bantuan tangan. So, langsung mulai. Jadi aku pakai body lotion, white glue and clear glue, terus aku pakai baby oil kalau lengket jaga-jaga aja, terus aku pakai sabun, biolnya dan slime activator. So aku buatnya di sini. Pertama aku nuangin clear glue dulu. Aku makanya sedikit aja karena nanti kan mau tambahin white glue. Ini ya lemnya kalau kalian nggak nampak, itu sedikit banget. So aku nambahin white glue. Jadi aku pakai segitu aja. Dan kita aduk pakai tangan. Rasanya kayak aneh gitu ya. Tapi nggak apa sih, nggak jijik. Cuma kayak agak aneh aja ngaduknya di lantai dan pakai tangan gitu. Terus aku masukin body lotion dan ini adonan ini kayak suka netes-netes gitu, jadi kayak agak payah. Apa sih? Namanya challenge. Terus tambahin body lotion, aku pakai segitu aja, nggak usah terlalu banyak. Itu kalau banyak malah kayak enceran dan jadi payah jadinya. Setelah itu aku mau nambahin sabun. Pakai langsung agak banyak. Oke, pakai segitu. Kita aduk lagi. Oke, ini nggak ada reaksi ya, cuma agak dikit menggumpal. Terus kita tambahin slime activator. Ini lumayan strong. Aku nggak pakai coloring ya, jadi aku kayak mau pakai warna original aja. Kalian bisa pakai coloring kok kalau kalian mau, tapi aku nggak mau, jadi nggak pakai. Ini udah mau jadi, udah agak menggumpal. Aku mau nambahin sabun lagi. Udah tuh sabun ini. Oke, setelah itu kita aduk lagi. Ini kayak lucu gitu loh guys. Kali ini loh aku buat slime pakai tangan. Sebelumnya nggak pernah sama sekali, biasanya selalu pakai sendok atau pakai spatula. Nggak jadi-jadi gitu. Oke, kamu jadi, tinggal dibersihin ini lantainya. Jadi ini lantai kita kayak ibaratin mangkok, dan tangan kita ibaratin pengaduk. Oke, ini sedikit lagi aku bersihin lantainya dan bisa tinggal ini. Tapi ini kayak kurang stretchy, kayak padat. Karena nggak lengket, aku nggak mau pakai baby oil. Udah jadi, tapi ini kurang stretchy dan tangan aku jadi kotor. Bagus banget loh hasilnya guys. Sebenarnya nggak apa-apa sih karena ini nggak kotor gitu. Oh iya, Hope you like this video. And kalau kalian suka video ini jangan lupa untuk di like, dan kalau kalian ada mau berkomentar sesuatu tentang video ini atau tentang channel aku, atau mau nge-request video apa yang bisa aku lanjut, apa yang aku buat selanjutnya, tapi aku nggak semua yang bisa ya. Atau kalian bisa subscribe channel aku untuk melihat channel-channel aku yang lain. So thank you for watching this video.